te kadugo bela presmida bitung tum hanstami churopar lo ini ladak apora teng pen nilitum nanga chopha teng pen nang litum nang tumbrilo sinang litum hana prangsi media korde kadugo pan kami prangsi suri-suri kadom si kopi popsi nang litum aphan pini nang chopha nang kok ma pulo tangte alam te bangela helo non het jong jihuri sai alam the labangso DVD sielo labangso kangwai pon alam the tu harapon kasi kisumana tum penang ana tum dolo la solong kache jok dunji la pen laso arpu kachu chi dunji ko tum penang ando sinon la so teng pen pulo tangte direct alang litum aphan jong dam klok si kemelo alang li prem soning ti la sobang alang li la puson matha thedet nang jia potlo athema la non kangwai tang an labangso dak langhin konsensi ang kang aro kedoan long kangwai tang anabang kulabang so DVD sialong abang ke lake authorize bang alang litum isi ke jong ponateng langdam pulotang te alang litum non premson in ti tahong puke alang litum lahai lapuson alang litum ke matha dunji apor kalila si alang litum laso ke jong dun pen labang so arku ateng alang litum ke long dun nangji puke alang litum arona be athema authorize committee bang ang song pen ilitum kaching honai ACM Sar Dr. Tuliram Ronghang lapen alang litum ladak chingwai chingsai pen ilitum ladak mesen abang ku alang litum nang ingwai kilo la hello ilitum kadu kabe sitame ke kroi dunangji lapen ka chini dunangji lapen ining akhir ka chibi dunangji bangke la hello lasi kadu kabe labang solong lam ke job dun ku bangke labang ke chok chederji lasi kadu kabe phang sitame labang so media pen nilihin pen isi ke pachini pon kang tunga bangke lalo non abang ku kangwai tang ana bangke cedon dun pet sikemi lapen ladak non ilitum along piniar ni lapuson ilitum long lapong son abang kuna kangwai pilake ilitum kacuro par sikinangji alangli sar CM Sar Dr. Tuliram Ronghang lapen ladak ilitum local EM Billy Mohon Khaklari Sar lapen ilitum along kaching honai jo padap ilitum along akeng pak nang kachibi lake alangli langhin VDC chairman Sar Kiron Togbi si alang litum hang choro vek nangji alang litum lapuson ilitum aphan akimia towar nang ke pek pon thek lapen lapuson arku nang ki jong pon thek abangke lapen ithelam dotulang labang solong anut kaprek partiang bong sitame lasobang lama bang akaprek akimi paklang onde der sikeme nilihin pen ke jong dun kang tunga bang ke la hello per sikeme lapen choro thut lo alang li Sar Dr. Tuliram Ronghang ilitum kaching honai ACM alang hang choro vek nangji lapen ilitum local langhin EM Billy Mohon Khaklari Sar alang hang choro par lapen ladak ilitum long VDC chairman alang li jo padap ilitum ladak langhin konsensi ang kang nang ke langber alang li Sar Kiron Togbi alang litum nang ke jateng si ilitum kengkam maduta chejordu nang gitusi nili choro lamte lapang pe pajik kado lasi eson do thulang nilihin pen uthot ke jong gamji poke non piniar nian premson inti pomuni pomadlo jai pong arab lapen salawor arab ki do kisun alang li luma radap han alang li kelang luma komad le phan kisun ke boy piniar nian kerap doma lasinon nilia bangke ahoglo non het jong sinili BJP la bangso ruling party long CM Sar Dr. Tuliram Rong hangalong alang li ke claim ke dam ke japon ke mea jok sinili taning kang sampen ini cepa odolo alang li pini non lapuson ladak nang kicu duntap nang ke claim duntap alang li premson inti alang li leadership penle nili pini BJP long cepa okun kali lasi ahok alam pini nili labang so cepa okda bangke ahok lo alang li ke claim ke dam ke mi pena job lake ili kum choro nangji alang li VDC chairman Kiron Togbi Sar alang li ke Japon ke mi sena job alang li leadership ateng pensi nilita alang li long follow si pini ani am cepa okun lah